السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا ومولانا وشفيعنا وطبيب قلوبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وقال تعالى في كتاب الكريم: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، حضرات المكرمين، para alim, para kiai, para tokoh agama, para tokoh masyarakat, kong-langkong dâ' ka Sayyidina Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Fadil Ruslan, sè dâri Pondok Pesantren Al-Barokah. Al-Mukarram Pak Guru Mastuki, Pak Vera, sè terhormat Bapak Kepala Desa Datan Zainul Abidin, guru dâri Ananda Ahmad Wildan Ar-Rayyan, Ustadz Sainuri, sadhâjâ para ca-kanca Jam'iyatul Hadrah Al-Habsyi. Napa? Abâ-obâ, kadhâng Al-Habsyi, kadhâng Al-Izzah. Samangkèn napa nè? Al-Izzah. Al-Izzah. Sè dâri Pejaten. Sadhâjâ para hadir onjhângan, kemudian sahibil hajah, Ibu Yuliatin, sareng sadhâjâ keluarga, sè sadhâjâna sangeddhân kaulâ amolja'aghin. Alhamdulillah, asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita kantos saat samangkèn èparèngè sehah wal afiyah. È masa dhângghul panjhennengngan ngadhebbhin panyakè' sè ghi' ta' ghellem marè. Sejak bulân Maret ka'issa', samangkèn ampon dâpa' ka bulân akhir September, ghi' ta' nemmo pongkasan. Sèngghâna dhângghul panjhennengngan sabâgiyân sè hadir, bâdâ sè ngangghuy masker, bâdâ sè jur-jujur ta' osa ngangghuy masker. Tapè tettep dhângghul panjhennengngan kodhu waspada, karna nyatana corona ka'dinto ta' mèlè orèng. Ri'-bâri'na ka'issa' sè sanget rentan kaangghuy èserrang corona ca'èpon orèng sè tidak punya kebiasaan cuci tangan. Ta' biyasa berhati-hati è dâlem menjaga kebersihan. Tapè ternyata di belakang hari, sè ècapo' corona ghi' ca'èpon la orèng sè cè' bersèna. Abhâjâng, iyâ abhâjâng kèya. Ca'na lambâ' mon ahli wudu, insyaallah èpasalamet èko. Ternyata sè abhâjâng capo' kèya. Sèra ra. Ghuru, Pak Menteri Agama, ghuru, iyâ capo' kèya nèka. Masa' bâdâ Menteri Agama ta' abhâjâng, ta' mungkin. Ta' bersè, ma' dhâddhi Menteri Agama, mon ta' bersè, pagghun bersè. Abhâjâng, iyâ abhâjâng, iyâ. Tapè pagghun ècapo' bi' corona. Dhângghul panjhennengngan. Ghi' tè-ngatè, Pak Guru. Pagghun tè-ngatè, pagghun. Jhâ' merasa aman dari corona. Jhâ' rèngan pola nyaman panyakè'. Corona kèto kan makhlukka Pangèran ghi, pagghun. Dhâddhi, mon ètolès, sakè' capo' corona, makè sè pidato capo' ghi bi' corona. Mèla dâri ka'dinto, nyara dhângghul panjhennengngan È masa-masa nga' ka'ènto parlo tè-ngatè. Otamana dâ' ka orèng sè dhâng kaulâ panjhennengngan tidak ketahui riwayatnya. Orèng sè neng è pasar, atau biasa berinteraksi dengan orang-orang yang tidak kita kenal, tè-ngatè. Dari luar kota, luar daerah, jhâ' papadâ bân ketika dhâng kaulâ panjhennengngan ngadhebbhin tarètan bân tatangghâ. Harus ekstra hati-hati. Ka orèng sè ta' èkennal, orèng dari luar daerah, pacè' tè-ngatè nongko. Samarèn pon nga' ka'ènto, ghi' dhukur adu'a ka Pangèran. Pasalamettaghi, ya Allah, dâri corona. Bân moghâ-moghâ corona dhuli marè. Nèser ka sè berangkat haji nèka nok-nonok. Mon Kè Fadil marè pon ghi' bhuru. Nyaman pon marè. Bebas corona taon 2019. Sè aghântè ya taon 20 pas ta' bisa. Gara-gara corona. Oh. Mon sè cè' ghi' ta' èpanggil, ta' patè kapèkkèran. Sè cè' pon la èpanggil karè berangkat ka'issa'. Jhâ' mongghu orèng adhâ'âr pon nasè' bâdâ neng è adâ'ân. Pon ètegghu'in ka'ènto. Tiba-tiba bâdâ komando, sabâ' ghellâ' sè adhâ'âr. Bâdâ remma nèka? Ètunda apa adhâ'âr? Oh, kan ngalècèr ta' rèng karon nèko. Mon ta' kèng karna èniyatèn ibâdâ, tanto pon adi-budi orèng sè berangkat ka Mekkah. Dhâddhi kaulâ panjhennengngan, sanajjhân mungkin ta' andi' kaparlowan ka'ènto, tapè dhâng kaulâ panjhennengngan pagghun andi' kawâjibhân ajâgâ kasèhadhân ka'ènto. Nyara, sami-sami tè-ngatè. Dhâng kaulâ sareng Kè Fadil ampon mengikuti protokol kesehatan. Nyambi kèya masker. Kè Fadil ghi nyambi kèya masker. Kèng bidhân kaulâ èbukka' karna jhâringan soro pidato bi' Pak Abdur nèka. Mon apidato teppa' ngangghuy anu kassa', ta' lebur nèka. Èngghi, èfoto ta' lebur. Apa pidato mon ètotop, enga' sè abhânta neng è lem kamar. Dhâddhi èbukka' gara-gara bi' Pak Abdur èsoro apidato. Para hadir sè dhâng kaulâ molja'aghi, dhâng kaulâ panjhennengngan è masa-masa kadhi ka'ènto. Lebbi-lebbi ketika pamarènta pon semacam awâjibhâghi kaangghuy ngangghuy masker, ghi' rot-norot. Salaèn kaangghuy kepentingan menjaga kesehatan kita, èngghi panjhennengngan manabi kalowar ka bândhâ bâsa, pas ta' ngangghuy masker, ghi' ètilang, masa. Tong-tèbâng èbâghi tilangan, mon 250, kan ngangghuy èbâghi ka kaluwarga. Dhâddhi, manabi panjhennengngan bi' dhân kaulâ entar ka man-ka'emman, jhâ' ghun nyambi SIM, jhâ' ghun nyambi STNK, pastèyaghi jhughân sè nyamana masker ikut terbawa. Anapa? Yâ, ma'lè ta' ètilang. Nomor dua, can sè ghellâ' è adâ' kassa', ajâgâ kesehatan kita, kesehatan orang-orang yang ada di sekitar dhâng kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Manabi dhâng kaulâ panjhennengngan ngangghuy masker dengan pertimbangan ingin menjaga kesehatan kita, ingin menjaga kesehatan saudara kita, tarètan kita, tetangga kita. Sanajjhân ghun anyama ngangghuy masker, tapè èghânjhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena anyama orèng sè andi' kepedulian è dâlem menjaga kesehatan. Èghânjhâr. Dhâddhi, molaè marè ka'ènto, sapalèmana dâri konjhângan, kaposang polè masker. Tanya'aghi ka rajina, "Dimma masker, Dik?" Ma' bhuru mangkèna biyân tanya masker. Enjâ' èpaènga' bi' Ra Muhammad. Can Ra Muhammad ngangghuy masker kalabân niyatan sè mapan, arèya èghânjhâr kèya bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika dhâng kaulâ panjhennengngan ngangghuy masker terro ajâgâ kesehatan kita, ajâgâ kesehatan tarètan kita, tatangghâ bân ca-kanca kita sadhâjâ, èghânjhâr. Masa èngghi, ra? Bâ'ângghi. Sanajjhân kalakowan kadhunnya'an, tapè karna niyatta mapan, èghânjhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna ponapa? Karna sadhâjâ kalakowan èghântongngaghi dâ' ka niyat, niyatta. Innamal a'malu binniyat. Songghuna kalakowan-kalakowan dhâng kaulâ panjhennengngan èghântongngaghi dâ' mapan bhuntenna niyat dhâng kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Manabi kita ngangghuy masker untuk menunjukkan kepedulian kita dalam menjaga kesehatan kita dan orang-orang yang ada di sekitar kita, maka dhâlem panjhennengngan akan mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikut memikirkan kelangsungan sehat dari orang-orang sè bâdâ neng è sekitar dhâlem panjhennengngan sadhâjâ. Èberri'i masker ghi ra'yat sampèyan ghi? Bâdâ. Marè berri'. Berri'i liya. Marè, marè. Pon jhâ' bit-abit masker nèka. Anèka acara khitanan. Ghellâ' èpaènga' bi' anu, bi' Pak Abdullah. Mon pidato jhâ' jhâng-lanjhâng ra. Siap, ya wis, kaulâ. Èpaènga' bi' Pak Abdur. Jhâ' jhâng-lanjhâng ra. Siap. Ta' lanjhâng palèng marè kènto persis kol 7 marè. Samangkèn kol 7 korang 10. Para hadir sè dhân kaulâ molja'aghi, kita è malem ka'ènto èonjhâng bi' Mbak Yuli ka'ènto kaangghuy alaksana'aghi walimatul khitan, salameddhân sonnat. Sè parlo kita kènga'è polè bahwa syariat khitan ka'ènto adalah memotong sebagian dari alat kemaluan kita, konco'an. Ka'issa' sè wajib. Mon waliman ra, mon waliman ka'ènto ta' èsyariataghi. Artèna dhân kaulâ panjhennengngan sè ngaghungè pottra lakè' kaangghuy nyonnat ana' kita, jhâ' antos andi'na obâng rajâ, jhâ'. Ghâr la kop-cokop èbâghi ka mantrè, ka puskesmas, sonnat ana' kita. Bilâ? Ketika ana' dhân kaulâ panjhennengngan menjelang akil baligh. Jhâ' ghârâ-ghârâ, "Huh, ghi' ta' èsonnat ana' kaulâ ra, ana' mon ta' èsonnat." Sè ngonjhângè tan-tarètan nèka ghi' sobung biayana. Ajjhâ'. Syarè'atta bânnè ngonjhâng tan-tarètan, bânnè. Syariatnya adalah memotong sebagian dari pelanangan na'-kana' lakè'. Bârâmpa biayana? Mon cokop 200, angghâna cokop 200, kodhu pon sonnat. Daripada dhân kaulâ panjhennengngan menunda pelaksanaan khitan gara-gara ngantos kesiapan kaangghuy mabâdâ walimatul khitan. Padahal ana' dhân kaulâ panjhennengngan ampon èkennèng kawâjibhân alaksana'aghi parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon sonnat jhâ' tunda. Pokok pon menjelang akil baligh, sonnat pon. Salameddhâ di-budi. Sè pentèng ana' engko' rèya la siap kaangghuy narèma taklif, mukallaf, narèma beban parènta dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Polè cè' bân ghuruna neng è langghâr, la marè èajhâri duwâna bhâjâng, marè èajhâri duwâna wudu, marè èajhâri toharo, la cè' onèngnga pon tamyiz, pon la ghenna akal. Pas ta' èsonnat, tertundanya dia samporna alaksana'aghi bhâjâng menjadi tanggung jawab dhân kaulâ panjhennengngan selaku orèng seppo. Jhâ' mongghu èberri'in okoran ètongan omor, ketika na'-kana' pon omor 7 taon masalan. Pon la kecca', pon la onèng dâ' ka toharo, pon la onèng dâ' ka wudu, la onèng dâ' ka bhâjâng, pon la èkennèng kawâjibhân alaksana'aghi bhâjâng, tapè ta' bisa nyamporna'aghi bhâjâng ghârâ-ghârâ ghi' ta' èsonnat, maka yang berdosa adalah orang tua, orang tua. Ah, ka'ènto parlo èpaènga'. Ko'-tako' ghâlluwân adhâddhâ sè maso' dâ' ka rèng seppo. Dâ' remma, marè asonnat kodhu malaksanakan sè nyamana salameddhân, nèka sè ta' ollè. Salameddhân sonnat, walimatul khitan, ka'ènto sebagai bentuk tasyakkur ghuna. Tasyakkur karna orèng seppo pon marè alaksana'aghi kawâjibhân, ca'na rèng konan lambâ' ma-Islam ana'-ana'an. Ka'ènto. Mon pengislamannya ada pelaksanaan khitanna ka'issa'. Ghi' ta' osa soro maca sahadat polè, ten pon, karna molaè ghi' kènè' jhât pon Islam. Ta' rèngan mon maso' Islam jhât pon nalèka dibâsa, kodhu maca sahadat dan diikrarkan sahadatnya. Tapè manabi ghi' kana' jhât pon Islam, ta' osa soro maca sahadat polè ketika asonnat, ta' osa. Kenapa? bahkan seluruh ana'-ana' dhânggul panjhennengngan sè èlahèrraghi, dia dilahirkan dalam fitratil Islam. Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah, ay fitratil Islam. Ghun sekedar ngetthok ka'issa', la samporna dia sebagai seorang yang dikenai kewajiban alaksana'aghi sholat. Ka'dinto. Dhinèng salamet ketika ènto, nèka tasyakkur. Nèka ngabhunga. Sabâ'dhâna ngabhunga, Mbak Yuli ka'dinto terro ngollè du'a barokah dhâri dhânggul panjhennengngan sadhâjâ. Agar Ananda Ahmad Wildan Ar-Rayyan ka'dinto bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghi na'-kana' sè saleh. Nèka ongghuna kaparlowanna, ghân ka'dinto. Anapa ma' ta' èdu'aaghi dhibi', ra? Ta' bisa napa du'aaghi kaangghuy ana'na? Bisa. Cè' bisana. Angghâna apal Rabbana hab lana min azwajina, ka'issa' pon adu'aaghi ana' poto kaangghuy dhâddhi ana' poto sè mapan. Tapè anapa bi' bângaseppo ma' èajhârraghi kaangghuy mènta du'a dâ' ka tarètan tatangghâna? Karena semua dari kita menyadari bahwa du'a yang dipanjatkan oleh satu orang jhâu mandhina ketika èdu'aaghi dengan cara berjamaah. Bân sebagai bentuk ketawadu'an, enjâ'. Sanajjân engko' anyama la rèya dârâ dhâghing sèngko' dhibi', tapè kaangghuy mapana ana' engko' rèya ta' cokop ghân engko'. Kodhu bâdâ peran serta dhâri tarètan, dhâri peran serta dhâri para tatangghâ bân ca-kancana. Ah, ka'dinto dâ' remma èkoca'aghi peran serta, èbhu'en tantona la pon andi' kawâjibhân mendidik ana'na. Tapè ta' cokop ghân ka'dinto, bhunten. Tatangghâna jhughân kodhu andi' andil. Jhâ' mongghu tang panjhennengngan mangghi'in Ananda Wildan ka'dinto. Bâjârâ ngajhi ta' ongghâ ka langghâr Tad Saenuri. Sè andi' kawâjibhân mènga' bânnè ghun Mbak Yuli, bânnè. Tan-tarètan andi' kawâjibhân, Cong. Bâ'en marè salamettèn sonnetta, Cong. Ma' satèya teppa' bâjârâ ngajhi ta' ongghâ ka langghâr bâ'en. Nah, ka'dinto sè kaparlo ongghuna polè. Mbak Yuli ngatorèn kita dâlem ma'na ka'dinto bânnè ghun du'a kita malolo, bhunten. Tapè tang panjhennengngan dimintai ikut peran sertanya. Manabi pas èkadhibi'in kamapana ana' ka'dinto tanggung jawab selaku orang tua, berrâ' andi' ana'. Manabi ta' èbhânto tarètan, ta' èbhânto tatangghâ, ta' èbhânto ca-kancana, berrâ' ngawasèn ana'-ana' ka'dinto. Tapi akan menjadi ringan ketika semua dari kita andi' kepedulian terhadap ana'-ana' sè è masa-masa ngajhi, è masa-masa asakola. Bâdâ ana'na tatangghâ, kaprana abâjâna asakola ta' asakola, jhâ' apa ta' tao tang panjhennengngan, jhâ' nèng mata onèng, teggor ana'na tatangghâ. Kèng jhâ' pokol, malè ta' èparkara'aghi. Mon anyama arasanan, kawâjibhân kita, bhâjâng. Arèya jhâ' mongghu ri'-bâri'in, mon mangkèn dâ' rèng sakola. Anu, ca'na dâring, dâring, mana wae. Dhâddhi tadâ' sè orèng entar ka sakola. Tapè tèngghu pangajhina. Mon pon bâjâna ngajhi pas mangkèn ana'na tatangghâ ta' ngajhi, tang panjhennengngan andi' kawâjibhân, Cong. Ongghâ ka langghâr, ma' satèya bân jhâlân, adâ' remma jârèya. Mangkèn Wildan jhâ' mongghu, bâdân, bâ'en èbhu'en jhâ' ngajhi nyalamettèn bâ'en. Ma'lè bâ'en dhâddhi ana' sè mapan, sè cakang nyarè èlmo, dhâddhi ana' sè saleh. Ma' bâjâna ngajhi bân jhâlânan neng è lorong. Ma' ongghâ ka langghâr, ongghâ ka langghâr. Kor jhâ' tokol, ma'lè ta' èparkara'aghi. Tapè mon anyama arasanan, kodhu arasanan. Jhâ' mongghu èpèles sakonè' kopèngnga ollè untuk memberikan pengajaran kepada anak-anak tetangga, tan-tarètan dhâ' panjhennengngan sadhâjâ. Mon kèng jhât bhuto èpokol, serra'aghin ka rèng towana. Engko' ghun bisa ngopes, Bhing. Mon soro mokol ta' bângal, jhâ' ko'. Tako' èlaporraghin ka Kapolsek. Ah, nèka mangkèn kodhu, mon lambâ' bhunten, mon lambâ'. È masana ghi' ngodâna Pa' Mastuki, bâdâ na'-kana' kènè' èpokol bi' tatangghâna gara-gara ta' entar ngajhi. Rèng seppona ongnga ta' kaso'on. Kaso'on, Ka'. Èberri'in peringatan bân ca'na èpokol bân. Èngghi, kaso'on, kaso'on. Èngghi, mon ta' sabi', lambâ' nga' nèka lambâ'. Mon mangkèn sobu, mon. Sobung. Oh, jhâ' polè tèkèrè pokol, èkopès ètompo bi' rèng towana. Padahal tatangghâna noro' ngimani nongghuna. Dan ini harus disadari bi' dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Kenapa? Karena lakar pon perubahan-perubahan. Tapi sebisa mungkin dhân kaulâ panjhennengngan kodhu menunjukkan tanggung jawab ka'ènto. Menunjukkan tanggung jawab ka'ènto. Kenapa? Karena dâ' ka ana' dhân kaulâ panjhennengngan ka'ènto bânnè ghun sekedar èpakon amolja'aghin ana', tapè jhughân èpakon ngajhârin akhlak. Ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Akrimu auladakum wa ahsinu adabahum." "Akrimu auladakum," pamoljâghi ana'na sampèyan kabbhi, molja'aghi ana'na sampèyan kabbhi. Dâ' remma èkoca'aghi mamoljâ ana', bânnè pas èsongghuwi malolo, bhunten. Tapè diarahkan kaangghuy cakang asakola, cakang ngajhi. Wa ba'da ka'ènto, "Wa ahsinu adabahum." Pamapan adab mereka itu. Dhâddhi, manabi èrasanè bi' pamanna, èrasanè bi' bibina èghighina, wa imma sampè' èkopès, rèng towana jhâ' ngoso' kodhuna. Kenapa? Karena paman bân bibina jhughân tatangghâna dâlem rangka ajâgâ tatèngkana ana'-ana' dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Hal ka'ènto yang perlu mendapatkan perhatian dari kita è masa-masa samangkèn, nalèka dhân kaulâ panjhennengngan menginginkan ana'-ana' dhân kaulâ panjhennengngan menjadi ana' sè saleh, èngghi ka'ènto ana' sè mapan akhlakka, mapan akhlak ka rèng seppona, ka tan-tarètanna, ka tatangghâna, bân sajâ ka-kancana. Apa? Memperhatikan akhlak, akhlak. Malar mandhâr, sanajjhân Mbak Yuli tidak bisa langsung mengawasi Ananda Ahmad Wildan Ar-Rayyan, karena dhân kaulâ ngaonèngè can ka Malaysia. Moghâ-moghâ tatangghâ nèka ènto andi'â rasa bellas ka Ananda Ahmad Wildan Ar-Rayyan ka'ènto. Bânnè ghun èpassra'aghi kambhâna, pamanna, bibina bersama-sama mengawasi Ahmad Wildan ka'ènto, sèngghâna pangaterrona Mbak Yuli kaangghuy Ahmad Wildan Ar-Rayyan dhâddhi ana' sè saleh, asarengnga kalabân ridho dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wal mu'minin, amin. Dhi' dhân kaulâ persis kol 7. Dhin biyân. Berarti cokop, kan? Korang bân dhâkeng nyo'on maaf. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.